Praise the Lord, Hallelujah, Kristoni takok te bukuk song, kaitor kaham bini hamjak ma paiplaya. So tini ang belai keno tong thogo norok ni buskang te sahan hai o video ketal no tubui phaimaman bagi. So tini ang belai no khatungo belai tong thogo belai interesting no kaisa topic no tui norok bai kisa share kena muchung mani. Ang asuk jorawo comment nok pori jaga because comment kebang mo tongo jorawo kebang morok ang asuk pori ya because jora kereni bagi. Gahai pono mia kisah firing kam, hani bay comment kisah klogin ekam, gak comment no kaisa ang koroksa beri, ano kaisa comment kelai seng mana apa belai na interesting jaka. So apun bay anrok no bo o kok no share kena ni mucungo because doubt tongke clear kena ni apa belai important. So nor sengka ba ang tabuk norok no utoruan generally keno. So ang kaisa recently video kaisa upload kaikam, nukung ni hamari rok tamom. So nukung ni hamari tamo ni ang oro sakap nukung ni hamari inge cerai rokno cengya cak mane abon kaisa nukung ni hamari ni ang sakap inge bo a jagao kaisa sengmung hai ni sengka tako sama jagao caya tongke na kardi pasta rogle tam ni cerai masa klai ni sengka pasta rogle tam ni cerai masa klai ni bela interesting ka ang pula polosa menika tongtoka o belai kaham question sengka angka awan soka tini norok no video na kisa share klai rwana nai but mini question belai right mini question belai kana right tamni bagi ngang ke kothuma kaham pinai kaitoni kokno cherei semanjak borok sitebo chungno kaitoni kok thai kaham no frungo ngang ke borok ni ketang ni cherai masa belai right question no because alam bago kaisa tongo thangdi sangsar ganangi erdi ni se sao ঠিক আছে অপারেশন খাইজা কে চারাই এংলি আগা তো কোনো প্রবলেম করে বাট নিনি বিহিক বো কাহাম নং যদি চারাই খালায়া পারপাসলি শীততেই না চারাই খালায়া আঙ্গাঙ্গে আবলে বেলাই খানা চায়া বাট আং কেবনো বুঝ তুমান থাকি কেবনো জাজ খানেন থাইগা বাট আকাশা কক নরক না আং সানানি মুচুঙ্গো বরক ন তা নাই সিক দি পাস্তর ন বইয়া কেতেকিস ন বইয়া চংহর নক বইয়া ফাতা রক ন বইয়া কেবনো নাই সিগেই নিনি পইতুনো kucugo ta telangdi borok no naisigi ni poito no tarak roti pia ang kaisa noro no sanamu chung makai obose anupono naisigi noro poito karak tang di bat kubi kaisa kok jisu salang mani kok kaisa tongo norok farisai rok ni frumung no khnadi kaham no khaya chak nadi hamelo ke khibirdi haifano farisai rok ni tongtoile norok ta tongdi So upon bagian Kristo ni takuk tay bukro kothoma kaham pinarok norok ni biskang pai kothoma kaham pirnai kaham kok sanai haifano nini sakbai thang wansok thai kalayo ba kok no nang accept khainai borok joto thung pirir mane action bising action kaham nei blindly mokol mutubu yachagai tanadi aboke chaya ani Kristo ni takuk tay bukuk song abuni bagai no chung bujinani dorkar na aboni bagi kaisa kok norok no ang sanamu chungmani ka abuse tabuk pastor rok cerai khoroksa khlai khangka ang bo khlai senai tani bagi chini borok omo haike bisi sao o bose omo haike ka ang bo khlai mano nai pastor sidi ka ang bo sidi kai mano pastor chuak nang ka ang bo chuak ngai mano so ni Kristen ta kok tai bukuk song muito narak di lamata korodi ke bono naisigai lamata korodi abon biga ang tin norok no sanamu chung mani ka bose chung nakar mungsano norok ni thanio chini kothuma kaham pinai rok ni bisingo bo hainom kothuma kaham no piro kaitoni kok no sukru bisao kaitoni kok no borok no piri sao phia kebo borok a kaitoni kok no sama haike sakpai thang tongnani bagi chaito kya anuna kardi ani kristoni ta ko bukuro o kok samani kaitoni kothuma kaham pina ni klai elambag ni kok thai ne phili borok no kok sanani asuk kothinya but elambag ni kok thai no sama ni bising tei amo haike tongnani abonok sini kothin ko but tini kothuma kaham pina rok girja nogo bachaw kotor kok saw udaharon nawis saw american news nai saw yang ni kok saw but sak bai thang ke kaitoni kok bai tongya sak bai thang kaitoni raida tai tongya So ni Kristen tako bukro elang baktam saka buino kaham purungnai pia sakbai thang kaito ni kokno rakhogoi tongya bo busuk sa haime sitrano tini sitra ubo tongo kotoma kaham pinairo
but ang tinoro no sana muchungo ani kotuma kaham pinai rok o chonghor rok o pastor rok o catechist rok kotuma kaham pinai rok noro nang sana muchungo kaito ni kok no samabai simi ingya ko but sakbai thang kaito ni kok no rakhok na ni nango puila kana bai kana yag romai himlai kita mung nai ba kuawa na klai nai kaito ni kok no rakhok ya kaito ni kok no saimain ya oi kaito ni kok ni motete tong ya oi buno simi advice rekha ngang ke chungbo haina akana bai baksa na klayo kuno felai mong krai because kaito ni kok no shikano khatama ba jodi omo haike tonya ka tamu laptong ani kristan ta ko bukuro bazaro thangai sprite nuna ni paitu bukha but a sprite na free sa simi dawai tong ka tamu lap nai nung khangka sa lap nai ninge ka kuno lap tong lak same way kaito ni kok srungai na kha kaito ni kok khna kha kaito ni kok shika kotoma kampina rengkha be sakbai thang jodi a kaito ni kok na rakhogai tinge ke abu bahai ngai bazaro thangka bagan hokna nei da paikha dale paikha nogo khiklai tongkha a da sorki thangkha kun lab da tong nini bagan to hok jaka hok jagya so abon bai kaito ni kok na khna mai simi bengya kaito ni kok na puri sima bai simi bo ingya but a kaito ni kok chungno je khlaidi mane abono khlaya ngang ke chung je kotoma kampir man omo kuno meaning krei omo kuno ortho krei so abon bagin ani kristan ta ko bukrok noronang sanam chungo pastor punong tung kotoma kampinai punong tung chonghor punong tung borok ni kok no sekhnadi but borok ni tomung no ta surangdi ngi mano bo kotoma kampinai punong borok ni tomung hami ngi mano bini kaito ni kok samano yachak dani but bini tomung no ta yachak di bini tomung no ta yachak di jodi bini tomung kaham ka ke surangdi kuno problem kre but bini tomung sitra ngang ke a tomung no ta surangdi because abo nini bagai caya so abon bagin kristan ta kok tai bukok song elang bagotam saka lobmung 119 ni 103 norok orok pori kes nuknai nini kok drok ani thani busuk se kutui abo ani khugo pia butui ni slai bo kutui abon bagi ching kaito ni kok no se knawi tongnani nango ga akai to ni kok joro kotoma kaham pinai rok ni bisingti sajago abon ching accept khainana nango hapono borok ni nomung maya borok ni bukuk ni kok no yacha kai na di kok kaham kaito ni kok samano pat borok ni tomung no tasrengdi 105 nini kok ani yakung ni chati te ani lama ni pohor pastor ni chatia chonghorok ni chatia but kaitor ni chati kaitor ni chati se sini langmo nganango jodi jeng pastor no naisigi simi tongka o bomai khlane that means jeng kaitor ni chati engna namo jaga a pastor se chini langmani chati ngi tongmakle not good abache but ang tini obo nukha tini kebango borok phola kata ngi thango obon kongna sana nang piro ga a phola kata je kok samaka bebak nukubui o borok ni bage hamya ni nono black magic ririka montro ririka a borok ni sarika bini bage surinani hachal ni kok haipano masler mungsi faika so ani kristo ni ta khuk tai bukuk chong tini ang norong no sana muchung maningka abose kisa sang sinani nangkha sakbai thangba chanani nangkha because omo belai important so bukuk jeng ano sungmani belai kana ang bakhao nang jaka tani bagai chini kotoma kaham pinai rok ni bisingo bahaino kaito ni kotoma kaham piro per a kaito ni kokno rakhogai tengya ang norong thai nakar mungsano prisa rok ni bisingte prisa rok ni borok ni represent klangong thana karmung sano tan bechin kotoma kampina ron bisingo bo ekdom kotoma kaham ke piro ka kok kaham ka sobat tomung khele alada no so live bo duita karakter ta angdi mothao kaitono lopnai mothani fataro ngangake sungsani tomung tei tongnai so abo belai khana chaya so aboni bagai ang tini norok no o video ni bisinti abor sanan machengo joto borok no ta follow ta khaidi but borok ni kokthai rok no follow khaidi hai phano borok ni tomung chamung no ta na sikdi amo belai ni important abon bagini peter hai ni saka peter nung bada anu yakrai thangnai peter hai ni saka nini thani se muthang phlai nei kok ang nona khibi bahake thangnai so abon bagani kristan ta kokte bugro chini langmani center jisu kristo simise or keba pastor boya or keba chonghor boya or keba
kok pirnai bia sini langmani kecaro bokhiri tongnai sudah Yesus Kristus no simi senasik di bo pastor pun jadi elambak ni kok birudi kok sawi to bini kok na accept tak khai di ang thono jadi elambak ni birudi kok saka ani kok do pun taya cak di kubi kok ang norno saw so ani Kristen ta ko bukuru abuni bagi paidi cheng chini chonghor rok ni bagi chini pastor rok ni bagi chini kotuma campaign rok ni bagi chung suri lainai kaitor brok no hamari khlaitung jeno kaito ni kok no sama hai borok sak bai tang a kok no brok ni langmau brok ni nukhungo rakhogai manatei kaitor brok no hamari khlaitung ni chung brok ni bagi suri lainai tani bagi pastor engkhang kana kaitoria jisu ya but pastor bo haina neng ang hai borok no abon bagi bini bo durubol tongo bini bo kebel tongo bini bo chugya tongo tangni bagi bobo cheng hai borok no hapono cheng borok ni bagi surina nango jeno kaito ni kotoma kaham borok kaham ke piri borok wahina kaito ni kono rakhogai tong mana tei tani bagi solontia Paul hai ni sawa kaito ni samung khaine rok ni bagi suridi jeno borok ni bukhuk tei kaito ni akok phaina tei ga aboni bagi cheng bo haino khoroksak poito khlainai Kristan ngai cheng chini chonghorok ni bagi surina nango jeno borok ni tomung chamung haimiangai tongka kaito borok nakari borok ni langmano slai borok ni bising te kaito ni akok kubui pirjak na tei haini bagi cheng borok ni bagi surina nango kaito norok jotona hamari khlaitong chonghorok ni bagi surina ni tapokti amen.